Tá beag nach chuige bliana na seán ó osclaíoch an portach seo I bhionán in aice le seanna féistín agus tá muintear cholín craven ag buint bóna ann ó hinnill. Deir sé féin gur thosa sé buint bóna cholua is sa bhíar a chumas bre ar sleán. Tá sé tris leitheanta bratha an thabhraigh a chahabhann seo gach blian ó hin. Conas mar tá bhin im líana. Bhí sí go maith im líana, mai bhí sí bainte beag an lua. Mar tháinig an aimsead go maith, agus tá go leor go teirmú go leor go bhhaile. Ach agus tá neart an fós, má hagan an aimsead. Ní hé cholín an taindan a bháin atá fós I dal muín an sleáin chun brosla an dhiúraigh a thábháilt. Ach cé go fada eile is a bharraigh an chéad seo. Na bhí me ógah chola an aine tíochtach seo ó éimna dé gáimna dé agus baint mhóin le sleán agus gáilgróigus tíochtach se le tuairtamach ar mhórs rudaí má dearach tá tar choirí a bhaine bh tuairtamach ar mhór agus carna a tíochtach ar borta se bhhain níos éisce agus acha HP ní bheith duna bheith an le hí múna bhaint mar ní bheith an éanaán méine sa le híhaint ní le sí me go bainte sean nach bhfuil an airige dínta nuach. Is bránach rud bhfuil céirde go néige. Tá le sin handy a tá sé an nádach agus de duine eiceáil a baint le sleán agus me bhíidir sa seansaíil. Bíon an obair crua ach bíon an Lucht saothar go maith. Deir Lucht bainte na móna an seo I bhionán go méid gíra compórdacha chu má aimimid aimseir bhrá idir seo agus míon bhean óir. Gret O'Connor, Lucht, TG Cahar, gConamara.